serdecznie. Bardzo miło w ogóle, że zostałem zaproszony tutaj na kanał, do programu właśnie, do Wojtka. Bardzo miło, dziękuję bardzo. I Wojtek przyszedł do nas do studia, żeby się dowiedzieć co nieco o naszym sprzęcie. Więc na czym ja gram? To jest moja główna gitara. To jest mój Gibson Les Paul Studio Satin Ebony Black, ponoć Special Edition. Kupowałem ją nową, jak byłem w Stanach Zjednoczonych w ogóle. Bardzo niezadowolony jestem. Oczywiście już ona przyszła parę modyfikacji. Ona miała wcześniej przystawki EMG, ale niestety one nie do końca pasowały do naszej jakby roboty, do naszego brzmienia jakby studyjnego na dobrą sprawę, więc wymieniłem i są tutaj władowane po prostu przystawki, które wydziabaliśmy od Maćka z jego z Gibsona SG. To jest moja główna gitara, uwielbiam ją w ogóle. Ja mam takie poczucie, że w ogóle gibole są chyba w ogóle do mojej ręki robione. Poza tym zawsze chciałem mieć Gibsona, bo mój ulubiony gitarzysta zawsze grał na Gibsonie. Mam drugą gitarę generalnie. Moją drugą gitarą jest Fender. Już pokazuję. Fender Hot Rod. To jest też bardzo fajna gitara. Zupełnie inny charakter brzmienia niż Gibson. To jest, no, jak widzicie, to jest Telecaster. Też tak już troszeczkę go modyfikowałem. Tutaj oddałem ją do lutnika ze względu na mostek, ponieważ jestem gitarzystą, który nie za dobrze gra, tylko mocno szarpie struny, więc struny mi spadały najzwykle w świecie, jak machałem tą gitarą na żywo. Więc troszeczkę zmodyfikowany został mostek. No i oryginalnie powinna mieć białą maskownicę, no ale jako, że ja lubię mieć szatańskie kolory w swoim sprzęcie, to przemalowałem na czarno. Gitara jest jasna i to jest właśnie w niej bardzo fajne. Momentami jest wręcz gryząca w ucho, więc zupełnie jakby różni się brzmieniowo od tego, co prezentuje Gibson, więc niektóre numery po prostu, do niektórych numerów ona po prostu idealnie pasuje i nie wyobrażam sobie, żeby to była inna gitara. Jedną i drugą gitarę podłączam pod Fendera Twin Reverb. To też już jest któraś po prostu z modyfikacji sprzętowych, którą przeszedłem, bo zaczynaliśmy grając na Laneyach w ogóle z głowa plus paka Orange'a i potem z tego zrezygnowaliśmy, bo jednak Twin Reverb ma niesamowite, szkliste, piękne, czyste brzmienie, choć tak robiliśmy na początku, w sensie, że ustawiliśmy czyste brzmienie, potem troszeczkę zaczęliśmy jakby z tym kombinować. No, jesteśmy takim zespołem, który brzmieniowo cały czas lubi kombinować. To tyle jakby ze sprzętu głównego. Najciekawiej, co się dzieje praktycznie u nas i w naszym wypadku i w wypadku naszej muzyki, to nasze pedalboardy, bo w nich się dzieje jakby dużo ciekawego. Więc czego ja używam? No wiadomo, stroik, potem mam Crybaby, kaczkę, przechodzi do Poga. Tutaj mam samoróbę, kopię TS9, tu właśnie, odmalowaną, jako że jestem fanem gier komputerowych, to jest twarz Isaaca Clarka z Dead Space. Następnie absolutnie fenomenalny efekt Perun od Wizard Stomp Boxes. Kocham ten efekt, po prostu jest to jeden z lepszych przesterów, jakie w ogóle kiedykolwiek miałem pod nogą, ze względu na to, że jest mięsisty, a nie jest tak siarzasty, więc jakby czuję pod łapą, że gram. Delaye, których używam, no to Strymon Timeline, który jest po prostu brzmieniową fabryką wszystkiego, co jest mi osobiście potrzebne. Do tego Boss, bo ja zawsze używałem Bossów, ale właśnie do momentu, kiedy nie poznałem Strymona, to przestałem w ogóle Bossów używać. Digital Delay DD5. Zawsze używałem DD6, ale mi się rozsypała po 8 latach kopania jej na scenie, na dobrą sprawę. Więc DD5 i tak na dobrą sprawę te DD5 używam tylko i wyłącznie do tego, żeby loopować różne rzeczy między numerami i tak dalej, jakieś takie małe ambienty robić. No i wszystko okraszam jakby pogłosem Strymona Blue Sky, który też po prostu brzmieniowo jakby ze wszystkich pogłosów najbardziej mi pasuje. To może pokażę jakieś brzmienia, które jakby tworzymy z tajcami, które na przykład ja robię w niektórych numerach.
No jest na przykład, nie wiem, właśnie początek takiego naszego utworu z aury Higgs Boson. To są oczywiście ustawienia efektów, które jakby są pod to, jak gramy teraz, bo wiadomo, że my cały czas jakby kombinujemy z brzmieniem. Gramy te same numery, ale cały czas jakby staramy się, żeby to brzmieniowo było trochę inne. No więc Higgs Boson na przykład jest wstęp. Prosta rzecz, bo to jest praktycznie pierwsza fascynacja efektem reverse i dlatego teraz po prostu dodaję do tego trochę pogłosu. Więc to jest jakby takie jedno z charakterystycznych rzeczy. Często ludzie mnie pytają, jak właśnie robię ten efekt w utworze Tragedy of Joseph Merrick. A tutaj nie ma wielkiej filozofii, ponieważ jest delay w odpowiednim trybie, odpowiednim tempie i do tego po prostu mam właśnie kaczkę, bo ja uwielbiam jakby bawić się kaczką i robić różne właśnie takie rzeczy, dokładać, w sensie grać kaczką na dobrą sprawę. No więc... Właśnie bardzo często się śmiejemy z chłopakami, że my więcej gramy tak naprawdę nogami, bo to, co się dzieje u nas pod palcami, tak naprawdę to nic odkrywczego. My gramy bardzo, bardzo proste rzeczy. My nie silimy się jakoś na techniczne bardzo granie, ponieważ też ja osobiście nie potrafię aż tak dobrze grać na gitarze. No i tak jak mówiłem wcześniej o tych swoich gitarach, że są pewne rzeczy, które po prostu brzmieniowo jakby jedna gitara nie zagra tak dobrze i nie zabrzmi. Są rzeczy, które gram na Telecasterze, szczególnie właśnie na nowej płycie, którą wydaliśmy w maju, Safe Haven. Jest parę właśnie takich motywów, które po prostu na Gibsonie nie zabrzmią. Jest na przykład taki utwór, już, tu mam wszystko zapisane, właśnie dlatego Strymon jest taki wygodny. Gdzie to jest? O, jest, The Lifter. Tutaj jest jakby początek, więc tu włączam kilka rzeczy. No i jest cała jakby ta przestrzeń w całym jakby pierwszej części utworu. No właśnie. W ten sposób właśnie tą wysoką, tą przestrzeń uzyskuje. To jest odpowiednim trybie jakby delay ustawiony z reversem, do tego POG, który jakby genialnie w wypadku naszego zespołu dodaje tą szczyptę takiego przestrzennego brzmienia do melodii, bo my lubimy opierać się na melodii. No i oczywiście bardzo dużo pogłosu, który uwielbiamy, bo się śmiejemy nawet, że bez pogłosu nasz zespół by nie istniał. Może nie będzie to interesujące dla gitarzystów, to co jakby teraz pokażę, ale też ludzie często się pytają, jak my robimy te plamy ambientowe naszymi gitarami. Więc pokażę to na przykładzie naszego utworu It Takes More Than One Kind of Telescope to See the Light. Za długi tytuł sobie wymyśliliśmy. Więc włączam bardzo dużo pogłosu, odpowiedni tryb delaya, bo jakby delayowo u nas w naszym zespole bardzo dużo się dzieje, więc na temat samych delay, to jak ich ustawiamy, moglibyśmy opowiadać godzinami. No ale tak czy inaczej właśnie to jest pogłos plus delay i mogę robić takie rzeczy, bo pedał głośności to jest po prostu rzecz, która powoli jakby, która jest normalnie potencjometrem głośności. Tak? To się tak mówi, potencjometr. Gałką głośności, żeby wszystko było jasne. Tylko mam ją pod nogą i mogę robić takie rzeczy. Jest
Jest jeszcze jeden taki gadżet, właśnie spojrzałem, bo też o niego często ludzie się pytają i to też dla gitarzystów może nie będzie interesujące, ale jest coś takiego jak e-bow, którym też jakby bardzo często, znaczy w paru miejscach rozładowany. To nie powiem o nim. Tak czy inaczej, e-bow nie pokażę jak działa, ale opowiem. e-bow generalnie to jest elektroniczny smyczek. I przykładając go jakby do strun, wprawia jedną strunę w drżenie bardzo szybkie i dzięki temu mogę robić bardzo jakby plamiaste, ładne, ciągnące się melodie. I też jakby łącząc to z efektami, kombinując brzmieniowo, można uzyskać fenomenalne efekty. Mam nadzieję, że nie zanudziłem. Bardzo dziękuję, że obejrzeliście i pozdrawiam.